Tuloy, dagiti damdam, magtambok iti programa tayo IFM News. Sublianan tayo, dito yung kararambola nga lugan. Kan pati dito yung video, nagkarambola pa yan. Itali ka dito yung manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panaglading iti pamilya Aguada Kalpasan api musay ti may sa miyembro ti pamilyada gapo iti napasamak ang nakaro a desgrasya iti naminsan na rabii iti barangay 24 Santa Monica San Nicolas Ilocos Norte. Basar ti panagsarita ni Mr. Esteban Aguada ama ti tricycle driver api musay ket maluksaw launa ay gapo ti panakatay ti anak na imbatad na asaan ang nakapapati daytoy adamag iti nga imbaga ti asawa na asaanen ang nalasatan ti anak na daytoy na amuan ati pimusay a biktima ket iso ti kakaiso na alalaki ken inauna ti pamilya Aguada. Awan tayo anak tan kung nani bakit siya. Di man pakada na kan bakit na bisir na ay banda nga mapang mga anak tulog ko tayo nang palagubatang kan magumatang sigarilyo kung anak kalumot siya. Di kuha na palabas ko dahil balay. Nagpadaya mo ti sir nung jakbot nakita nga nagpalaulo. Kita na mapangkampay na taili. Ang madibaga nga da pa sir. Baga kung intulog ka ng alisan, hindi ka nagawi din sir, takamutin na kapasamakan ti aksidente. Mainaig iti daytoy ket manamnamang agisaklang ti pamilya kontra ti driver ti nakadinong party membro ti pamilyada. Nagbalaag mete iti nailya na pulisya kadagiti amin ang motorista iti panagan-annad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.